Gorbo guri no paribak. Tara bar guri no paribak je amar Biju age, amar edikke dol ekkan culture age, siyen tara hoi no paribak. Senotte amar chesta gorana goroj. Bhogoban Buddho hoye, tui bidi jiye dinunoi ludu hudu guri no thej. Mujungo dinot hi ebo, siyen babi babiyo no thej. Se somonano tui no degi. Bottomane hi soler, iruk hi soler, ei irukkan dol oi para gurinei tui ham guri ja. Honna hotte Bhogoban Buddho. Bhogoban Buddho te ene nijore Bhogoban dabi no gore, ami je tare Bhogoban mani. Gojen Buddho. Te ei Buddhor pot duri suliye manuj ijebe amar Buddho hoye hodani ekkan ekkan monot ragenei amar solana goroj age. Te je hodagan hoye, bidi jiye dinunoi ludu budu no thej. Ejatte dinun, jigun ebakke dinun, se ebakke dinunor hodai, se side guri guri din no hadej, bor bor soban diginei, to dinun magana no pele. E tui je agot ecche dinno, ikkine henno, e henno hingiri dole salebe, dole bide dibe, se sidegan gor. Haje ecche dega jatte ami hoi bile agedi amar raja elak, agedi amar rejjo elo, agedi amar bek tujim puro elo. Ini hoi hoi tale ami bale debonge babe ma bon lok. Obong ni hoiso? Hoi hoi judi banate. Obong ni? No madon hijeni mui buje parongor na no parongor? Puroni hodagani jodi bana hoi hoi thei, amar bale dobo ni? No obo. Mujungo dinot bile ami obo obo dol obo, se ajai boi thele obo ni gom ham? No obo. Ikkini amar gom ham gora poribo, te ami mujungo dinot gom oi paribonge. Te sene amar oktogan olode Bijugan ami hingiri dol guribong. Ecche dega jatte Habil Nok baj jekkettun duri start gora oye, ecche 9 bojor soler. 9 bojor age Habil Nok baj hono mode gora oye, ki hanye dol. Sero pala rong songe gurinei stall un agon. Song moddhe gurinei amar monchobo dega jar. LED screen joler jik jik gurinei. Di saredi light jolodon dol gurinei, por pudei don monchobore. Jigune seye lok suniye lokkun dole gurinei tumi chairot boccho. Gom bajeye agon, gom najiye giye gunore ekkene iye or. Je gitto suniye gi amar, hi nang, Santimoni da parapang o? Git geye bo? Santimoy. Dol ikko git geye. Bagi sunire mine ikko git jukkuleye. Te e babotte git, ei Biju ar gani no ole do no olo. Sene ini, mane balet balet ami je hoi. Hudu se balet, homole ebo balet, hingiri ebo balet. Ei balettan olode Buddhor pot dhurinei amar ebode. Bottomane ami dole suli dong, singiri balet ebode amar. Gom sidi ami ikkine guri dong, amar balet ebode. Se bidi jiye dinunor hoda hoi thele no obo. Ami sakko jat, dangor jat, biret jat, bar guri guri thele no obo. Ikkine ami sakko jado dokke guri suli dong, Buddhor pot dege jiye, Buddho hodai suninei ami suli dong, se dokke gurinei te obode. Mui idu 2019-ot na hurit Andarsora Habil Nok bajeyede, Arun da hobor pebo. 19-ot na hurit Andarsora? Na Andarsora. Jekke mui Andarsora noi, iyet Homolapur, Homolapur. Homolapur, Homolapur, je Andarsora side-odi. Sekkene mui hoyonge hi ekkan hoda, Changma jidu, Biju sidu. Biju jidu, Changmayo sidu. Mane ei Bijubo amar somajot edok ludu budu guri age. Bijure bad dinei Bijure sara Changma jat babi no pajje oye. Biju ole ama monani tol bolle oyede, naje udi, git gei udi. Ei Bijure ninei amar ecche sanskriti chorcha, ei Bijure ninei amar naj gidor chorcha, ei Bijure ninei amar lega ligir chorcha. Protti bojor Biju ele hodukko magazine nigilun amar. Siyot kobita ligiye kobita legon, golpo ligiye golpo legon. Jigune aro judo judo side babona goron, tara se babotte side babona tara legon. Mane Bijubo ele jeni noi goda bojorbo seni oide amar Bijubo ele. Sene Bijubo ele magen ecche posabagun iskulot jigune poronnoi, kolejot jigune poronnoi, gorot jebar mone hoi. Somajje loge ekkena bera jebar mone hoi. Biju melat berebar loi mone hoi. Bana satrogun noi, gabucchigun noi. jigune nijor jador somajor ridi sudom hoj pan, gom pan, tararo Biju ele magen gorot thebar mone no hoi. Monani nitto. Aro ek dagi olode gorot theleyo, gorba ebak mo gorot tarare lubiyot guri pem, se babotte side amar monani buri udi. Mane Biju amar somajot rumi rumi honai honai amar sumi jiyegoi. Sene se Komolapuror ei anye Biju habil nok bajot mui sekkene hoyonge, Changma jidu, Biju sidu. Biju jidu, sidu Changma. Mane Changma sidu. Mane Biju ar Changma jat egottor. Se dibe line-o loge arekko line jug guri dibar sange, siyen olode ei Changma jidu, Biju sidu, Biju jidu, Changma sidu, Buddho jidu, Changma sidu. Buddho bad dinei, Buddho hoda no sunine ami uje jei no paribong. Umille mui Sujoy dare hongotte, amar Biju Mela baledi jodar Manbola Sobananure hongotte. Ami sorgo ghor banei Biju Melat. Oni bap-bei ma-bon lok, Biju Melat, Biju abat, Biju habil nok bajot ami sorgo ghor banei. Mattor ami Buddho mondir no banei, hiyong no banei. Te mui hongotte, mone mone hongotte, ar mui tare hongotte. Accha, Buddhore no manile, dole Ponchosil no palele, Buddhor pode no adile sorgot jei paribong ni? Paribong ni hoiso? Oni bepode sunile, Buddhor hoda no sunile honna jei paribo sorgot? Nirbanot honna jei paribo? Hono jon jei patton no. Mane, sorgo goran age jokhon amar Buddho hiyong ekkan dorkar age. Buddho hiyong ekkan, protti habil nok baj, protti Biju aba, protti Biju melat amar ekkan Buddho hiyong hamakkai dorkar age. Te 51 polar Biju mela do edo je no, mane bagi age, aro hoyek din bagi age. Sot hobare argani jodar toppettun hono hiyong tiyong jukkulelak na no jukkulelak. Oi ji, accha, dada hotte, Motilal da hotte, oi ji goi. Jai hok, ebarot mane Biju melat hiyong dega jebo. Te thik se babotte gurinei habil no bajok, Biju aba ok, hiyong te do. Hiyong age, iyot ami bobo sokkor degei ami. Bobo sokkor mane hi? Bobo songsarot guri guri thagode, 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 thagode Buddho hoi jiyede. 31 logo bhumit gurana bile amar iyen ekkan mane sudom. Jonmebong, muribong, jonmebong, muribong. Punyo gorle sorgot jebong, poromot jebong, aro mani ulot ebong. Jedok bilon nirban no jei, sedok bilon song gutte age, gutte age, gutte age, sottobu. 31 logo bhumit. Se jinissan bujebatte ei bobo sokkorbo ami jukkule. Te bobo sokkoro jukkule, sorgo goro jukkule, hintu hiyongan no jukkule. Te ebar mui hujuli ragemme, Biju mela baledi jodar jigune hamdari manuj agon, mo da dagi agon, tara idu hiyongan bek jagat thai para. Ama Buddho hiyongan siyot Buddho arokko thebo, mane murtibo, statue bo thebo. Siyot je jar je mone hoi dhup jale paribak, mum jale paribak, bondona guri paribak, Biju dele magen, ei ai hakkon bungi paribak. Mane Biju dele Buddho, mane Buddhore digilakke ekkan idot udilo. Nijor dhormo, nijor culture, nijor sin porichoy. Ami TCSA gorte, ejo song TCSA conference-ot gele ami hoi je ami Changma jat ami hingiri sinibong, hi tar mane classification, hi tar identity, siyeni hoda gole amar hi hi age. Ami Buddhist, iyen amar ekkan sin. Ami amar ei je uron pinon, hadi pinon, iyen amar ekkan sin. Amar Changma bachan, iyen amar ekkan sin. Amar Changma orok, iyen amar ekkan sin. Amar Biju, iyen amar ekkan sin. Amar aro je judo judo jinisani age, sini amar olode identity, sini olode amar sin porichoy, sini amar sinibar, sini bajile Changma jat bajibo, sini no thele Changma jat luk dibo. Te senotte ei jinisani amar bajei ragana goroj age. Amar ecche holabot pangorba ijebe tubo thebar elo amar manbola montri Dangubi Santona Changma. Mattor te Guwahati je banai, ta mabo osuk ijebe sidu sigisse guribette te Guwahati je hoye sene ecche te tubo thei no pare. Te ta niyot mui ama ei Biju habil nok bachan eka uno uno no thai para. Mui ecche iyot pangorba ijebe ecchung. Te tomar sidu, bekkunor sidu bap-bei ma-bon lok jigun jigun eccho, toma idu bekkunor sidu ekkan hojoli thebo. Ei habil nok baj ok, Biju mela ok, bekkani amar aro hingiri dolottun dol gora jai. Bekkunor suggestion, Judo judo oktot judo judo hissu monot udi. Ei jinissani amar parjar gorana dorkar age. Biju mane ibe amar ekkan bekkanir ekkan sin iyen ekkan. Bekkani milinei Biju. Ridi sudom ho, dhormo ho, bek hissu milinei iyen ekkan Biju. Ei Bijure honodin jate ami sigon sugidi no sei, ei se hujuligan mor thebo. Biju mane mui jei no parongor, mo goro manuchunore ole tula didu. Ja Biju mela. Hitte Biju melat manuj uidon hole, Biju melagan dol oye hole, siyen mane ekkan amar good reputation, good mane gom ekkan sinno siyen ekkan. Te se jinissan amar thai para, Biju mane amar. Changma, mui Changma mane Biju mor. Mo Biju ibe. Biju mela jigune gotton, sigune hoyto gotton na thik. Hintu tarar noi Bijubo. Bijubo goda Changma jatto. Senotte Changma jidu, Biju sidu. Biju jidu, Changma sidu. Biju mela obo, Biju mela madot. Mui judi gorot boi thang, sekke sen oloni harbar. Senotte Biju jidu, tui Changma judi mone goros nijore nije, tui sidu jede. Ei senotte Biju jidu, Changma sidu. Biju mela soler, Biju haba soler, Biju habil nokba soler. Mui agong gorot. Social media-r jugot gorot budi ekkana, iye, Facebook khuli ule ekkana rini sebar dap mor. Mui sangor alsi ucche no jang. Tale no olo ar. Sekkene Biju jidu, Changma sidu no olo. Biju jidu, Changma sidu mane olode Biju mela hudu porer hobor duri durai mui sidu lugi dungo. Ei siyen te Biju jidu, Changma sidu. Te Changma bamot oi do Biju mela oide. Senotte Changma jidu, Biju sidu. Changma bam bade tui hono hitte Biju no digibi. Hono jagat Biju nei. Assamot ama dokke guri, edokke gurinei tara nuo bojor palan, puron bojor bore bidei don. Sibere honne Bihu, Biju no hon. Mokkune tara Sankranti je e oktot parapang goronne o. Mokkuneyo je goron nuo bojor gujilona, patturu turu gojana, nuo bojor bore, puron bojor bore bidei dena. Hintu tara Biju no hon, tara honne Sakrai. Thik se babotte gurinei amar Tripuri jigun agon, Jomati.